Чӑваш Ен наци телекуравӗ Республика кунне халалланӑ уява таврӑнма сӗнет. Шӑматкун, утӑ уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче 17 сехетре пирӗн эфирта пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ. 19 сехет ҫурӑра чӑваш эстрада артисчӗсем вӑййа тухаҫҫӗ.